Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob, zoo sab rov qab tau tuaj ntsib mej rau huv YouTube no yom, mej tab tom saib Vauv Toj Sab channel. Mas raws li mej tau pom kuv zaj movie kuv muab tso tag lug lawm, has txug tug npawg Rhawv Lauj no nwg cov teeb meem hab nwg lub neej tshab yom. Mas peb pum tau tas ib tug tuab neeg nwg yuam kev moog dleb tshaaj plawg, nwg moog ua tej yaam kawg tas tsi xwm tuab neeg yuav ua, ua rau lawv tsi txaus sab, lawv muab nwg rhuav tshem, txom nyem tshaaj plawg tab sis tseem muaj tug hlub muab nwg txhais tes rub rov qaab lug, txhawb nqaa nwg, hloov tau nwg tug kheej li kws peb tau pum. Mas nub tom ntej tsi paub tas xyov nwg yuav moog xaus qhov twg tab sis raws li peb tau pum nwg nuav, nwg hloov ntau tshaaj plawg li lawm na, hloov ntau tshaaj plawg lawm. Kuv xaav kom muab qhov nuav coj lug ua ib qhov qauv zoo rau peb haiv neeg Hmoob. Tas txawm tas peb nyob qab ntuj nuav peb txuj moo yuav tsi zoo los, peb lub neej yuav txom txom nyem los, txawm zoo li caag los txug thaum kawg na, txug thaum kawg nyob tseem yuav muaj ib txuj hauv kev, tseem yuav muaj ib qhov nim no ci ci pum kev lam lug rau peb nkag moog nrhav txuj hauv kev ntawd tas yog qhov ci ci ntawd nyob qhov twg. Zoo li tug npawg Rhawv Lauj nuav na, mas peb tau pum lawm tas tug npawg Rhawv Lauj nuav nwg lub neej hloov lawm na. Mas thov nrug nwg zoo sab yom, nrug nwg zoo sab es has rau tug npawg Rhawv Lauj, koj yuav tsum yog tuav koj lub sab kom ruaj taug koj txuj hauv kev kom zoo na. Mas cov tuab neeg kawg tas puab paab nyaj paab txaj lossis paab dlaag paab zug, puab muab puab lu lug no txhawb nqaa koj qhuam koj, puab xav tsi raug thuam na, xav tsi raug luag lwm leej thuam tas cov ntawd mas yog cov ruam es moog paab tug neeg kawg tas tub saab tub nyag lossis moog paab tug neeg kawg tas tsi muaj kev yuav vam meej lawm no na. Mas koj yuav tsum hloov pauv rau puab pum. Koj hloov pauv tau ua rau cov ntawd muaj suab muaj npe tsi txaus, tseem ua ib qhov qauv zoo rau peb haiv neeg Hmoob tug kws tas nwg txeev yuam kev na, nwg yuav muaj tug dlaag tug zug, nwg yuav muaj lub sab kws tas yuav tig rov lug ua peb ib tug pej xeem zoo. Tej thaum ntawd peb tej Hmoob kws has tas yuam kev lawm coob coob leej na, tsi yog muaj tsawg leej li, coob coob leej yuav tig rov lug hloov pauv ntau zuj zus zuj zus tas peb haiv neeg Hmoob nwg yuav vam meej tuaj zuj zus. Tab sis yog tug twg qaug es peb tsi muab lub sij hawm lossis tsi muab lub ua kam es nwg hloov pauv tsi tau li tug npawg Rhawv Lauj no tes kuv xaav tas peb Hmoob tes muaj kev yuav puam ruaj zuj zus mus xwb. Mas yog li tug npawg Rhawv Lauj nwg ua tau ib qhov kws tas nim no peb cuab muaj vam lawm na, cuab muaj vam lawm. Kuv xaav tas tug kws zoo sab tshaaj plawg yog tug Nkauj Mim Thoj na. Kuv pum nwg sawv tuaj tawm tsaam, tsi yog nwg tawm tsaam, nwg sawv tuaj nuav qha qhov tseeb tas qhov kws nwg muab nyaj li rua tug npawg Rhawv Lauj no mas yog vim li nuav li nuav no na. Mas nwg kuj maag luag tawm tsaam yom, nwg kuj maag luag tawm tsaam, muaj ntau leej ntau tug kuj tseem tas nwg ruam nwg mas li ub li nuav yom. Mas kuv saib nwg kuj yog tsis kuv ntxhuv sab hab lub sab yau kawg nkaus li. Mas thawj thawj leeg kws tas yuav muaj kev zoo sab tshaaj plawg mas yog tug cov kws tas puab muab nyaj muab txaj li tug Nkauj Mim Thoj no na. Raws li kuv tau pum tug Nkauj Mim Thoj no na, nwg tas nwg saib tsi tau cov movie kws, cov video kws puab tso lug pum tug npawg Rhawv no maag ntau ntau no na, nwg saib tsi tau li. Saib thaum twg quaj thaum ntawd, kom kuv xaav tas txwj nub nuav tod los nwg tseem lawv quaj hab. Quaj rua qhov twg? Quaj rua qhov thaum kws tas pum tug npawg Rhawv Lauj no ua lub neej luj zuj zus tuaj, txawj xwm txaj zuj zus tuaj, thaum ntawd nwg yuav zoo sab hab nwg yuav xaav txug tej nuav nwg lub kua muag yuav poob heev, tab sis lub kua muag ntawd tsi yog lub kua muag chim sab tu sab lawm, yog lub kua muag zoo sab. Luag tas peb lug Thaib peb tas lub น้ำตาแห่งความดีใจ หรือภาคภูมิใจ hos. Mas tuab neeg koj quaj tau ob lub sij hawm, ib, thaum kws koj quaj nruam tshaaj plawg muaj kev ntxhuv sab nyuaj sab, ob, thaum koj zoo sab, thaum koj phooj sab rua tej leeg los tej tug los tej yaam hauj lwm kws koj ua tas ua nyuaj nyuaj heev, koj lub kua muag yuav lug rua thaum ntawd. Mas kuv xaav tas nub tom ntej Nkauj Mim yuav lawv lug kua muag hab tab sis yuav lug rua thaum tej lub sij hawm kws yog lub sij hawm kws zoo, lub hauj lwm ntawm tug npawg Rhawv Lauj no ua tas lawm. Mas npawg Rhawv Lauj koj yuav tsum tuav koj lub sab rua kom ruaj ruaj na, moog tom hauv ntej rua kom tau npawg Tsheej los yuav tsum yuav paab txhawb nqaa tag tag li peb haiv neeg Hmoob nyob qab ntuj no txhua leej txhua tug los peb civ txhais tes paab tsi tau li npawg Tsheej los, peb civ txhais tes muab nyaj tsi tau li Nkauj Mim los, peb muaj lu lug kws tas yuav txhawb mej na, yuav txhawb mej cov hauj lwm no rua kom tas moog, Vim has tas tsis yog tas ua rau npawg Rhawv ib leeg xwb na, yuav ua ib qhov qauv zoo rau peb haiv neeg Hmoob tag nrho. Ua rau peb ntau ntau leej ntau tug kws tas nim no nyob rau txoj kev tsaus ntuj nws muaj lub chaw vam zoo li npawg Rhawv Lauj no tas yog peb ua ib tug neeg zoo yeej los muaj tus tib neeg kws tas yuav npaaj lub sab txhawb nqa peb tus kheej. Mas qhov no yog qhov kws tseem ceeb tshaj plaws nyob hauv peb haiv neeg Hmoob na. Mas kuv ib leeg kuv kuj zoo sab tshaj plaws, kuv kuj naj nub raws npawg Tsheej tshooj YouTube li yom, naj nub saib li pum npawg Rhawv Lauj no nws moog lawm tom ntej na, ib kauj ruam dhau ib kauj ruam mus rau qhov kev vam meej zuj zus li lawm. Tam sim no nws zoo nraug zuj zus li lawm na, nws zoo nraug tshaj cov kws ntaus ntaus nws hab xwb na. Mas qhov kws tas nws txawj zoo zuj zus tuaj, peb muab pev mus rau thaum kws tas nws haus yeeb yom, nws mas mas ntaus ntawd, li kws cov duab kws kuv tau muab coj lug tso rau mej saib na. Mas ob tug tuab neeg no na yog tuab tug tuab neeg tab sis txawv lub sij hawm xwb, hnav ntsoog txawv xwb, lub ntsej muag txawv txaav tshaj plaws, tus xeeb chim tus hwj chim txawv txaav luj tshaj plaws. Peb tuab neeg na, luag tas koj txwm txaj tsis txwm txaj los koj yuav saib zoo tsis zoo yog koj tej tsoog hnav, yog koj coj koj tus yeeb yam, coj koj tus yeem ntxwv. Ib yam nkaus li tus npawg Rhawv Lauj no li, thaum nws quav quav yeeb nws coj tus nyuam ntxwv zoo li ntawd, tsis txaus thaj tsis txaus hawm, tab sis nws no nws txawj vam meej lawm, nws txawj txwm txaj, muaj tus txhawb nqa nws lawm, nws kuj txawj zoo tuaj na. Hluas nkauj ntsis yuav txawj mob sab nws txawj nyam nws kuj tsis paub. Hnub tom ntej ntshe nws yuav tau tus zoo tshaj peb tej kuj tsis paub na. Mas tuab neeg txuj moo yus has tsis tau yom, yus has tsis tau, yus tsis pum hnub tom ntej, yog li yus tsis txhob muab hnub nuav coj lug txav txim tuab neeg. Hnub nuav yus txom nyem kuj tsis tau txhais has tas hnub tom ntej yus yuav txom nyem hab. Hnub nuav koj nplua nuj los kuj tsis tau txhais tas hnub tom ntej koj yuav ua tau vaj na. Tom ntej tsaus ntuj nti mas yog li peb txhaj li ceev faaj, ceev faaj hnub nuav peb ua neej nyob peb yuav tsum yuav saib taug luag lwm leej, khuv leej luag lwm leej. Tsam muaj hnub peb moog txug tom hauv ntej tas peb poob rau lub qhov tsaus tas luag tsis xaav paab peb. Qhov nuav yog ib qhov kws tas peb tsim nyog kws tas yuav muab cim ncu rau huv peb lub sab lub ntsws, ua ib tug qauv rau peb suav dlawg kawm yom. Mas hnub nuav kuv luag tas แสดงความดีใจ no yom, แสดงความดีใจ kuj thov แสดงความดีใจ rau npawg Rhawv Lauj hab npawg Tsheej Muas hab tus cov kws tas mej muab nyaj yom. Kuj zoo sab kws tas nws no mej lub hauj lwm no tav zuj zus lawm, peb nrug mej zoo sab nyob txhua lub kaum ntuj huv, tsis has nyob lub teb chaws twg huv lub nplaj teb no, peb cov Moob peb kuj tseem muaj coob leej tshaj plaws kws tas muaj lub sab hlub hab muaj lub sab mob yog nkaus mej thaum kws tas peb pum ib tug Moob raug txim txom. Yog li thov rau kom lub hauj lwm no tav sai sai, hnub no thov tuaj ntsib mej li no xwb, ua tsaug mej suav dlawg ntau ntau na.